Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Parlobei ma pindai hanima harajaon ni Naibata ampa hapintoronNi, dob ai tambahkononNi do ganupan ai bannima. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur na tarsulur bani panorang on, roh do hanami hu Bamu martarima kasih, mamuji ampa pasangapkon Ham. Ai ibotoh hanami, Ham do harohan ni haganup na porlu bennami. Ham do simada hanami, anjaha pitah hu Bamu do hanami marsombah. Ihaporluhon hanami do mangindahi harajaonMu ampa hapintoronnami. Halani ai, bere Ham ma gogoh hubennami, laho patalupkon hanami totap marparsaoran hu Bamu. Urupi Ham ma homa hanami, ase dihut hanami jumpahan haluahon ampa hagoluhan in. Amen. Loding ma hita. Pasirsir hita dodingta hubani Haleluya nomor 341, ayat 1 pakon ayat 3. Sebelum membaca Parmahan na Madear, martonggo ma hita. Ya Tuhan, Bapa kami yang kami sembah dalam Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, terima kasih Tuhan, di malam yang indah ini ya Bapa, Kau masih berikan kami kesehatan ya Bapa. Tuhan, terima kasih Tuhan. Biarlah ya Tuhan, acara partonggoan ini Tuhan, dari awal, pertengahan hingga akhirnya Tuhan, Kau memberkati Tuhan. Terpujilah nama-Mu, haleluya, amin. Parmahanan bani tanggal 24 Juli, ai ma, hatahonon nasiam ma na sintong. Halani ai, ambukkon nasiam ma ladung in anjaha hatahon nasiam ma na sintong, ganup dompak hasoman ni jolma, ai pagori do hita samah hita. Epesus 4 ayat 25. Hata na i atas on mangkatahon hatahon nasiam ma na sintong, artini ulang marladung. Marladung ai ma mangoto-otoi, manipu, lang manopati janji, marakal-akal pakon na legan-legan. Hita gati do lang barani patuduhkon hadirion na sasintongni i lobei ni jolma sonai age i lobei ni Naibata. Age pe sonaha hita, tangkas do ibotoh Naibata. Jadi, Anggo lang barani hita patuduhkon hadirion na sasintong, parsandiwara do ai. Manladung ai sekaligus homa marladung bani diri sandiri pakon bani Naibata. Na sintong pitah Naibata do, seng ongga marladung bani bagah-bagahni. Umpamani, ibagahkon Naibata si Abram parhitean ni buei ginompar i tanoh on. Sintong do saut sonai, ibagahkon Naibata do Anakni Jesus Kristus roh hu dunia on. Saut do sonai marhitei na itubuhkon si Maria. Hatahon nasiam ma na sintong dompak haganup hasoman jolma. Tuhan Jesus do usihon banta pasal na sintong in, halani ambilanni do ihorjahon. Na ihorjahon do iambilankon. Ase maningon barani do hita mangkatahon na sintong. In ma Jesus na hinaporsayaonta in. Rap jolma na tinompa ni Naibata, janah hinopkop ni Tuhan Jesus Kristus do hita. Ulang marsioto-otoan. Pataridahkon hita ma horja hasintongan ibagas parsaoran, horja siganup ari, janah ibagas goluh na sonon ma goranon goluhta na dob ipabayu Tuhan Jesus Kristus. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, marianan ma Ham ibagas uhurnami, ase sintong goluh pakon hatanami, lang marladung i lobei ni jolma pakon i lobeiMu. Sasap Ham ma dosanami ibagas holong ampa idop ni uhurMu. Amen. Huria hinaholongan ni Tuhan, pasirsir hita use dodingta hubani Haleluya nomor 404 ayat 1 pakon ayat 2. Ganup ari do in ronsi taun hu taun, sihol do hudodingkon goranMu. Ham Tuhan Naibata, sai hupuji do Ham, halani haganup layakMu. Ham arta na harga, poltiku jolom in, humbani na hinan, Ham do tong Naibatangki. Bona ni na dear ronsi sadokahni, panondang na lihar, bai ganup na golap in. HataMu do Tuhan, hupindahi nuan, bahen sulu bai pardalananki. Pitah Ham hansa in na mambotoh ijin, aha na huporluhon Tuhan. Ham arta na harga, poltiku jolom in, humbani na hinan, Ham do tong Naibatangki. Bona ni na dear ronsi sadokahni, panondang na lihar, bai ganup na golap in. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Johannes 13 ayat 31 das humbani 35. Titah na baru pasal na marsihaholongan. Jadi dob laho Ia hu darat, ihatahon Jesus ma: Sipasangapon ma nuan Anak ni jolma in, anjaha Naibata marsangap marhiteionsi. Anggo marsangap Naibata marhiteionsi, pasangapkon Naibata ma Ia ibagas dirini, anjaha barah ma Ia pasangapkonni. Hanima na anakku, tongkin nari mando Ahu rap pakon hanima, pindahan nima ma Ahu, songon na dob huhatahon bani halak Jahudi, sonai do hatahonku bannima. Seng tarbahen hanima roh hubani siparayaonkonku ai. Titah na baru do hubere bannima, ai ma ase marsihaholongan hanima samah hanima. Songon holong ni uhurhu bannima, sonai ma marsihaholongan hanima. Hunjon ma botohon ni ganup halak susianku hanima, anggo marsihaholongan hanima. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marembagaskonsi. Amen. Mandoding ma hita. Paima ijalo hita hata ni Tuhanta, pasisir hita lobei dodingta hubani Haleluya nomor 118 ayat 1 pakon ayat 3. Tuhan Jesus siparmahan ganup biri-biri do. Jesus gok ma uhurhu, sai irikononku Ham, sai irikononku Ham, sai irikononku Ham. Jesus gok ma uhurhu, sai irikononku Ham. Bahen suruhanmu ma ahu, ai seng soya hatamu, janah Ham homa manogu ganup jolma ro Bamu, ganup jolma ro Bamu, ganup jolma ro Bamu. Holong ateimu sai togu ganup jolma ro Bamu. Naibata Bapa nami ibagas Jesus Kristus, na dob mangajarhon hanami haganup siminikmu, ase botul-botul manggoluh ibagas harosuh ni uhurmu. Tuhan Naibata Bapa nami, sihol ipaondos Ham ma hata hagoluhan hubannami. Gogoh ni Tonduy Napansing, patalupkon hanami, ase ulang singgan manangi-nangi hansa hanami. Tapi lobih hunjai Tuhan, ipargogohi hanami mandalankon in, anjaha boi manogu buei halak na legan. Lambin homa mangkagoluhkon harosuh ni uhurmu marhitei haganupan pargoluhon nami. Tarima kasih ma Tuhan, domma sirsir hanami ijon, laho manjalo hata hagoluhan na humbamu. Marhitei Jesus Kristus, marondos martonggo hanami. Amen. Bapa inang kuria na hinarga ibagas Jesus Tuhan, hata ni Naibata na gabe ambilan hu tongah-tongahta bani partonggoanta borngin on, tarsurat do bani 3 Musa. 3 Musa 19 ayat 9 das hubani 18. Hubasa ma hata ni Tuhan, Imamat 19 ayat 9 sampai 18 dalam bahasa Simalungun. Nini sonon: Anggo ipariamai hanima ladangnima, ulang ma bois ipariamai hanima jumanima das hu durunni. Anjaha ulang be ituriangi hanima panabiannima ai. Anjaha pohon anggurnima pe, ulang ma bois-bois ibuat hanima, anjaha ulang ma tangtangi hanima pohon anggurnima. Paturut hanima ma ai bani halak na miskin ampa bani halak panginsolat. Ahu do Jahowa Naibatanima. Seng bulih hanima manangko, barang marladung, barang marsioto-otoan. Seng bulih hanima mambijahon na so tongon marhitei goranku. Gabe butak ibahen hanima marhitei ai goran ni Naibatanima, ai Ahu do Jahowa. Seng bulih odoh-odohonmu barang rampokkononmu hasomanmu. Upah ni halak siparombou seng bulih tahan-tahanonmu ronsi patarni. Seng bulih buraanmu halak na nengel, anjaha seng bulih nahkononmu parjombaan i lobei ni halak na mapitung. Tapi maningon habiaranmu do Naibatamu, ai Ahu do Jahowa. Seng bulih papeolon nima uhum i paruhuman. Seng bulih martonggor jumbak halak na masombuh i doruni, ia halak na sangap iapiti. Maningon pintor do panguhummu bani hasomanmu. Seng bulih ho manukas-nukasi i tonga-tonga ni bangsamu, anjaha seng bulih ho jongjong marsaksi dompak daroh ni hasomanmu, ai Ahu do Jahowa. Seng bulih ho mardomdom bani hasomanmu ibagas uhurmu. Maningon pasingatonmu do hasomanmu, ase ulang mardosa ho halani ia. Seng bulih balaskononmu na jahat, barang mardomdom ho bani anak ni hasomanmu sabangsa. Tapi maningon haholonganmu do hasomanmu jolma, doskon dirimu, ai Ahu do Jahowa. Ai ma dasni, bapa inang, horas ma hubanta haganupan, nasiam kuria na hinarga ibagas Jesus Tuhanta. Manarik tumang ambilan borngin on, anjaha iujungi teksta on bani hata, aha nini ijon, tapi maningon haholonganmu do hasomanmu jolma, doskon dirimu. Mangkaholongi hasoman jolma, doskon mangkaholongi dirinta sandiri. Inang bapa kuria na hinarga ibagas Jesus Tuhan, tidak gampang mengasihi hidup orang lain. Inang bapa, bukan perkara yang mudah dapat memberikan diri sebagai perwujudan kasih kita terhadap hidup orang lain. Apalagi tongah-tongah ni dunia na semakin penuh dengan warna-warni dunia on. Ija-ija ididah hita halak sudah semakin menjadi manusia yang egois dan individu. Artini, domma marupaya mamorluhon, menyelamatkon dirini, baru pe terbuka untuk berpikir tentang hidup orang lain. Inang bapa, apa beda kita orang Kristen? Ija do bedanta sebagai anak-anak Tuhan bani lakon ni goluhta, kalau bukan dari bukti-bukti karya hidup kita? Inang bapa, dalam teks ini bicara hape tentang kekudusan ni Tuhan yang juga sudah diberikan hu tongah-tongah ni bangsa Israel. Ija bangsa Israel domma gabe bangsa pilihan ni Tuhan, maka mereka dipilih Tuhan maningon adong do warna na berbeda bani dirini sandiri humbani bangsa on marimbang bangsa-bangsa na legan. Humbani hata ni Tuhan ijon, inang bapa kuria ni Tuhan, kita menemukan adong ijon parentah mangkaholongi, mengasihi orang lain secara konkret. Inang bapa kuria ni Tuhan, teori-teori kasih on kadang-kadang memang boi do menghanyutkon pikiranta. Kadang-kadang teori-teori soal kasih on boi do mambahen kadang-kadang seseorang dapat mengungkapkan, mengekspresikan kata-kata kasih on, tapi lang tersalur lewat sebuah tindakan nyata, tindakan na konkret, memberikan efek baik terhadap hidup orang lain. Mangaku hita mangkaholongi halak lain, tapi lang ongga berdampak holongta ai bani goluh ni halak na legan. Inang bapa, justru lewat teks on idah hita bagaimana bangsa itu, bangsa Israel, ituntun hubani praktek hidup na nyata mangkaholongi. Ase nini anggo idah hita nongkan bahat ni sonai poin ai, termasuk gan anggo sanggah panen pe hita, lang boi untuk hita hansa ipingkiri hita ai. Artini lang boi sule nini halak Simalungun, sule itu jangan sampai bersisa. Hapena tangkas do, anggo pori dong pe sule, jika ada sisa, tangkas do ihatahon ijon, iperuntukkon do ai untuk siapa? Ai ma untuk halak na miskin pakon bani halak panginsolat. Ternyata saat kita mau membaktikan diri kita dan membaktikan haganup horjanta untuk hidup orang lain, pada saat yang bersamaan, inang bapa jemaat Tuhan, kita sudah mulai produktif di dalam kasih. Jadi memang songon hatangku nongkan, lang pitah komunikatif kita soal kasih, tapi lang produktif bani aksi kasih. Dah kita ijon ihatahon do bani bangsa ai, untuk panen saja dia harus, bukan istilahni, ya, manyisihkon, lang sonai tumang, tapi betul-betul dia tahu jika ada sisa itu alamat na manjalo ai tangkas do hubani ise. Dob konsi ai inang bapa hita ganupan, ihatahon do ijon kualitas ni halak Kristen hape, kualitas bangsa Tuhan, kualitas umat Tuhan, kualitas ni orang-orang yang percaya pada Tuhan, hidupnya tidak pernah menjadi virus yang menghancurkan hidup orang lain. Orang Kristen tidak pernah menjadi virus yang menggerogoti hidup orang lain supaya makin mengalami kerugian-kerugian ibagas goluh on. Kerugian secara pikiran, kerugian secara hati, kerugian secara kepentingan, dan lain semuanya. Ase halak Kristen justru membawa vitamin kasih itu, sehingga mampu memberdayakan orang lain, mampu mambere kebenaran on, mampu mangkaholongi halak, mampu mewujudkan keadilan, mampu menegakkan hasintongan. On ma hape halak Kristen. Ase ai do tong nini hita, age pe anak ni Tuhan, ya, anggo secara bilangan lang piga tene. Gati do hita tong age i negaranta on, lalap do ipake hita sistim-sistim istilah pakon kata minoritas. Ingin mengukuhkan betapa sedikitnya kita secara populasi. Statistik kita memang tidak banyak, tidak besar, tidak sebesar orang lain. Tapi yang ingin firman Tuhan katakan, kalaupun sedikit menurut statistik, anggo haganupan on mampu melakukan dan mengambil peran seperti firman Tuhan, maka ningku nongkan ai, dampakta pasti mampu membawa suasana baik i tongah-tongah ni dunia on. Ase ija pe halak Kristen inang bapa, dia selalu membawa keteladanan itu. Ija pe halak Kristen, ija pe tading anak-anak ni Tuhan, dalam suasana yang bagaimanapun, anak-anak Tuhan harus selalu mengedepankan firman dan perkataan Tuhan bani lingkup kehidupanni. Ase mangoto-otoi nini nongkan ai tene. Pakon aha do deba? Ya, mambahen halak na legan harugian halani hita. Ningku nongkan ai domu hubani hata ni Tuhan. Itu bukan peran dari prioritas anak-anak Tuhan. Ase memang malas do uhurta marhitei hata ni Tuhan borngin on ihatahon nongkan ai, bicara dengan topik mingguanta, ai ma pasal goluh na marsihaholongan, sada parentah na baru. Nini uhurhu porlu ma tidak sekedar kita mengevaluasi hidup kasih kita. Tapi yang sangat penting adalah mari kita mengejar ketertinggalanta pasal na mandalankon goluh na marsihaholongan on. Ase ningku nongkan ai, anggo dong halak na panen, marpala-pala do ase ulang dong bani halak na legan, sasintongni lape Kristen hita ijai. Anggo dong homa misalni i dunia paruhumanta, kita selalu mengutamakan mereka yang punya duit, yang punya dana, yang dapat memberikan, katakanlah, profit na besar bani dirinta, maka kita berani memberikan kebenaran itu padanya, sehingga kita mengorbankan halak na lang marduit, orang yang berkekurangan, demi kepuasan dari jasmani kita. Orang-orang yang percaya sama Tuhan, lang ra ia gabe singkam mabarbar nini halak Simalungun. Dia tidak akan pernah menjadi, aha do goranni, akar dari semua persoalan, akar dari semua penyimpangan. Anak-anak Tuhan selalu menjadi yang utama untuk mendudukkan perintah dan nasihat Tuhan bani haganup kehidupanni, tanpa terkecuali dalam suasana yang bagaimanapun. Anggo do ibotoh hita kisah ai tene, saat, apa namanya, pemain bulu tangkis pada waktu itu sedang genting-gentingnya terjadi pertandingan bulu tangkis antara ai ma halak Indonesia on, tapi tudu bana marugama Kristen. Dia percaya pada Yesus, dia percaya untuk memikul salib. Bapa Inang, apa yang terjadi? Saat klimaks pertandingan, begitu gentingnya, begitu pentingnya sebuah kata menang dalam sebuah pertandingan itu. Tapi saat adong bola na idah bana, katakanlah sebenarnya lang masuk, out do. Tapi bani panorang ai juri lape songon sonari. Sekarang memang sudah ada CCTV, ada videonya, kita bisa melihat replaynya itu. Idah hita apa sebenarnya proses yang terjadi di sana. Tapi saat nokkan ai lemah, lengah, atap lang taridah juri keadaan ai. Justru apa yang terjadi? Justru dia, ai ma pemain bulu tangkis on, yang memikul salib, yang mengaku sebagai anak Tuhan itu, menceritakan apa yang terjadi. Dia tidak mau mendapatkan poin dari sebuah, katakanlah, kecurangan. Memang tidak ada orang yang mau dan tidak ada saksi mata yang bersaksi untuk mengatakan itu sebuah kecurangan. Tapi kejujuran hatinya membawa dia, bahkan dalam saat penting untuk menang, dia memberlakukan kejujuran itu, termasuk bani keadaan na sonai genting ni, Bapa Inang. Yang ingin saya katakan adalah, ija pe halak Kristen, memang ningku nokkan ai, pasti mamboan pasu-pasu dompak halak na legan. Pasti mamboan pengharapan bani halak na legan. Pasti lang ongga mamboan kerugian bani halak na legan. Lang ongga halak Kristen paetek-etekkon age halak na legan. Ibaen gambaran ni Jonah ini, seng bulih buraanmu halak na nengel. Ya, tapi naha maningon, sipata ra do lang sadar hita on. Gati do homa na nengel homa ibaen hita gabe ilustrasinta menceritakan kekonyolan orang. Gati do hita lang mampu menuntun halak, membuat halak ase lebih mengerti. On ma memang panahit na dong banta, sali nari holongta masih berkonsentrasi di bidang-bidang teoritis, tapi lape masuk hita hubani bidang-bidang na aplikatif teologis. Halani ai holong pasti selalu memberikan pemulihan. Holong selalu memberikan penyehatan. Penyehatan bani pikiran. Age pe dunia on maseda, age pe ija halak mulai tidak memperdulikan itu. Tapi na ginoran anak ni Tuhan yang mengklaim dirinya mampu memikul salib, maka dia akan terus berjuang sampai titik akhir memberlakukan firman Tuhan ai. Berdampak, dan itu dimulai dari dirinya. Ase on do bahayani kan, anggo gati hita manangar au guru holong nini. Anggo isobut ma guru holong, berarti dia itu adalah, apa namanya, profil orang yang pertama sekali dan terus-menerus memberlakukan hidup na mangkaholongi on i tongah-tongah ni pargoluhon ni ganup ari. Tapi sonai ma keadaan sonari, inang bapa, sudahlah kita masih di dunia. Ai anggo i dunia on pe boi pe. Apa kata orang banyak, sondia selera ni halak, anggo lang homa ham homa songon nilai ni dunia on, boi do lang maruntung, boi do lang dapotan, bisa tidak mendapatkan apapun, pendeta. Kan boi do sonai ibagas pikiranta. Kadang-kadang halani keperluanta sonari, keperluan parsatongkinan on, kita mengorbankan perintah yang kekal itu. Ianggap kita perintah ni Tuhan itu soal masa nanti, bukan soal masa kini. On ma na gati tong sipata mambahen lang ganupan anak-anak ni Tuhan sanggup menerangi dan menggarami. Seperti firman yang Yesus sudah berikan saat Dia berkarya untuk kita, memberikan keselamatan, menebus kita, bahkan membebaskan kita dari dosa-dosa pendahulu kita. Tapi domma pe ipamalum, ipulihkon hita, ternyata kita masih sering sekali kembali hubani, ai ma nongkan ai, habitat hidup ibagas dosa ai sandiri. Inang bapa, orang Kristen ningku, ada tidak ada orang menyaksikan, dia harus selalu fokus pada firman Tuhan. Naha do sonari keadaanta, naha do sonari goluhta? Memang sangat aneh ya, inang bapa, ada orang sekarang yang melakukan kesalahan pun, tetapi suara hatinya tidak, katakanlah, memberikan nilai atau vonis kesalahan terhadap sikapnya itu. Namin ge halak Kristen on, anggo otik lah salah, meskipun tidak ada orang yang mampu mempertanggungjawabkan kesalahan itu dan mampu menceritakan kesalahan itu, kalau suara hatinya hidup, itu akan terus mengganggu dia. Ade siningku nongkan ai marhite hata ni Tuhan ijon patuduhonta do kualitas hapansingon ai. Tanda kita sudah dipisahkan, tanda kita sudah ditebus, diselamatkan. Dan tanda itu terlihat bani haganupan keputusan-keputusan pakon tindakan-tindakan ni real humbani hidupta. Lang ongga hita mangodoh-odoh, lang ongga hita songon hatanta ijon mambaen borit halak, mambaen roh borat ni goluh ni halak, anggo boi mambaen roh hampungni, semakin plong, semakin lega, adong perasaan na sonai jumpah halak age marhitei hita. Halani ai ningku nongkan ai, panorangni ma hita nini uhur. Halani domma parlobei hita ihaholongi Tuhanta ai, boi ma hita manghagoluhkon holong ai age ibagas goluhta. Bani ambilanta ari Minggu tangkas nongkan na dob ibasa siparagenda inang bapa, apa yang Yesus pesankan pada murid-murid perdana itu tentang hidup mengasihi itu. Ase sanggah Yesus naik ke sorga inang bapa, Dia sudah mewariskan pesan itu pada murid supaya menjadi pelaku dan saksi utama dari hidup di dalam firman dan berdampak karena firman yang dihidupinya. Halani ai panorangni ma hita ulang mangoto-otoi dirinta, panorangni ma hita jujur di hadapan Tuhan, panorangni ma hita mengambil sikap yang paling cepat, sikap na tanggap, jangan hanya tanggap di masa darurat, jangan hanya tanggap firman Tuhan di saat engkau sulit, jangan hanya tanggap pada perintah Tuhan di saat hidupmu mengalami persoalan. Bahkan di saat melimpah ruah berkat-berkat hidupmu, justru di sana kita terus akan menggerakkan dan menuntun diri kita ase mandalankon hata pakon harosuh ni Tuhanta. Au mangkatahon, ronsi matei, hupake istilah ai, ronsi marujung goluhta. Sangat baik sekali anggo idingat halak, ikenang halak kita, orang yang betul-betul sungguh manggoluh ibagas hata ni Tuhan ai. Halani ai ningku nongkan domu hubani ambilan on, panorangni ma hita marealisasihon goluh na marholong on tanpa merugikan orang lain. Panorangni ma hita mangkaholongi tanpa menyengsarakan orang lain. Ai kan boi do hita maruntung tapi rugi halak na legan. Ya, ase halak Kristen lang boi ai, makana gati tangar hita ge partiga-tiga pe lang boi mangoto-oto ibana. Kiloni pe maningon kilo na tongon. Halak Kristen na tongon-tongon ai, lang ra mambahen hatahonon ma lobei, masilbak hasoman, bana maluah, lang sonai halak Kristen. Halak Kristen maningon tongon-tongon do bana. Halani ipertanggungjawabkon do dompak Naibata. Coba dah kita ambilan on. Dalam beberapa teks ihatahon do ijai, Ahu do Naibata nima, ai Ahu do Jahowa. Coba. Berarti ibagas pantauan ni Naibata do ganup goluhta on. Ruang lingkup ni goluhta dalam pantauan Allah. Dan semuanya akan dipertanggungjawabkan hubani Naibata. Ase anggo na pura-pura mangkaholongi, atap mangkaholongi halak tapi marrugihon halak na legan, bani panorangni dia juga akan menerima sanksi, menerima resiko dari keputusan sikap na hurang rohaniah na sonai. Ase hubanta, paima itutup ambilan on, dear do marhite hata ni Tuhan on, mulai hita ma lobei goluh na marsihaholongan on, imulai hita ibagas rumahta, ibagas keluargata, dob honsi ai pasomal-somal hita, mulai ma hita kaluar dompak halak na legan, dob honsi ai sonai ma terus marbanggal, dia akan bertumbuh terus sampai kita pada akhirnya mencapai puncaknya. Das kita, ase anggo Jesus kan dong dihatahon sonai, haholongi ma musuhmu dan berdoalah untuk dia nini. So dia do hita boi sonai. Halani nongkan ai. Anggo lalap do hita tading bani nilai lama ai, nilai keakuan ai. Memang lang marosuh hita iotoi halak, tapi lang homa ase malum hita maningon mangoto-otoi halak. Artinya begini, tidak mesti untuk memulihkan perasaan sakitmu karena dibohongi orang, engkau juga harus membohongi orang lain. Bukan begitu orang Kristen. Bahkan saat dia dibohongi berkali-kali pun, dia tidak akan pernah mau berbohong sekalipun. Ai ma halak Kristen. Sembuh bukan karena balas dendam. Wah, itu ge. Sombuh uhurni lang halani. Alo, aha do istilahnya porhanger? Das tangas ni aha do? Alo, das tagas ai, ulang sonai. Anggo lape hona bana pandita lape malu mau nini. Karena do sonai ge, ikembangbiakkon hita praktek na sonai ai. Daging lawan daging, jasmani lawan jasmani. Sonari panorangni ma, segala jasmani yang tidak baik kita lawan dengan nilai-nilai rohani. Yakin do hita, Tuhan akan memberkati kita dan menguatkan kita untuk mangkagoluhkon hata ni Tuhan na sonon on. Boan hita ma pasu-pasu ai, anjaha gabe halak na marpasu-pasu dompak simbuei ma hita, menjadi contoh, menjadi siihutkonon, gabe teladan ma hita, mamboan arah na baik. Semua haganupan keputusan, keputusan termasuk tindakanta memuliakan Tuhanta Jesus Kristus. Sehingga menjadi contoh ma hita, ase halak i lambungta, na rap pakon hita, bahkan orang-orang i sekitarta, belajar juga untuk mencontoh humbani dirinta. Amen. Martonggo ma hita. Tuhan Bapa nami, pargogohonmu do hanami mandalankon hatamu. Patuduh Ham ma hanami ase gabe Kristen na berkualitas bani haganupan goluh nami. Berdampak ma goluh nami, mamboan arah pakon visi na baik ma goluh nami. Anjaha ganup na ihorjahon hanami sungguh hanya untuk kemuliaan-Mu. Berkati anjaha pargogoi Ham hanami, age kuria-Mu GKPS Pamulang pakon haganupan, ase botul-botul bani ganup goluh nami, lang ongga hanami talu ibahen hisap-hisap ni daging nami, lang ongga talu hanami ibahen nilai-nilai ni dunia on. Nilai humbani firman-Mu ma, na gabe dasar, na gabe fondasi nami, mambobahon haganup goluh nami das hubani ujungni, ase tongon-tongon taridah marhite hanami hasangapon hamuliaon-Mu Tuhan, marhite haganupan in. Pasu-pasuon-Mu haganup kuria-Mu, age na i Pamulang on, berkati Ham haganupan, setiap keluarga rumah tangga, berkati ase sungguh-sungguh botul-botul homa, ganup keluarga, ganup rumah tangga, ijai ma hanami mamungkah mandalankon holong on Tuhan, sehingga holong na idalankon hanami mambere pengaruh na baik, pengaruh na kuat ai, age dompak halak na legan. Panorangni ma hanami gabe halak Kristen, na sanggup kuat setia torus, patuduhkon harosuh ni uhur-Mu, ase gabe siusihan, gabe contoh haganupan ai dompak hasoman na legan. Ronsi ganupan kuria-Mu on pasu-pasu Ham age na boritan ase malum, anjaha apoh Ham na ibagas iluh ibagas ai ma pusokan uhur ope. Marhite Tonduy-Mu tarbahen Ham do laho mangapoh haganupan in Bapa. Porsaya hanami, Ham do na patupahon haganup goluh nami. Seng anjai mabiar, seng anjai mandolei, seng anjai mintor mundur hanami. Das pori idompakkon hanami pe buei ni hal-hal na paet, na boi mangago goluh ampa haporsayaon nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Bobahon Ham ma hanami bagas pangajarion ni Tonduy in, mandalankon parentah-Mu, ase gabe saksi na iharosuhkon Ham haganupan pargoluhon nami. Ibagas Jesus hanami domma martonggo. Amen. Sambil kita bernyanyi, mari kita kumpulkan persembahan kita. Mari kita angkat pujian kita dari Kidung Jemaat nomor 302, ayat 1 sampai 3. Persembahan pada Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na dob mambere pasu-pasu ibagas goluh nami ari-ari. On pe roh do hanami hu Bamu, mangondoskon galangan puji-pujion pakon tarima kasih nami. Sai jalo Ham ma galangan nami on, anjaha pasu-pasu Ham, bahen hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuria-Mu. Na mangelek do homa hanami hu Bamu, tambahi Ham ma homa pasu-pasu hubannami, ase lambin layak hanami laho manggalangkon sinadongan nami hubani harajaon-Mu bahen hasangapon-Mu. Ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na pansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon sasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganup. Amen.